Haino hailam sogo khajani takok tai bukhuk songrongno somung channel tini ke tui phajau ka takhum butino kothokai songoi sana hne ke phaidan video pa esang norok nai tongdi ke na hade angor takhum butai na khatui ba tabo bono poriskar kai sui rugmani digi thangsi nai na hadi subai kya tai tui bo bok saka ang tuiyo tabo rugnani bagai kaham kai sui rekha takhum butino teiba no ri bai kha na hadi tabo bono ruknai go jorao som kisa ri nai som rekhang kai bukur poriskar kai kugo takhum butinge kisa bukur ku gyarongo aboni bagi som rui rukhang kang kai bukur poriskar kai kugota poltio khe nangya som rnani ampore khe na hadi abo ruksinen kai yang risum hasing mosokatang khulina agranai na hadi kutumang tui odek ranai thangka takhum buti bo mungkha tabo obono tisasinai ekdom tui ranai thangka monor jatono na hadi tui bano ang tisabai ke loge loge na tabo tui thanda o ri renai logi no tui thanda rekhang kang kai kuknani kaham kai kukota ang kai kutung tabo khugui mayam por pias ro rabai girenai pias ro rabai khana hadi pias ang asra amaro video funuglia log nai si henai pias no kuchi khai rawe mo haikai chigon khai taisa kasar tei rai rifika পিঁয়াজ আর থাইব্রই রাং রাখা তারপরে টমেটো ব থাইতাম চিকন ন আং বাহাইকে ন রাখা বন বহাইন চিকন খাইয়ে রাবাইখা টমেটো নব গে তাবো টক তুইব না হাদি ঠান্ডা ওই খুগুই না বাইখা একদম পরিষ্কার কে বুকুর কুখা বাহান কিসেবান কাগজা করে নরক নুগুই দঙ্গ না হাদি মহাইকে ইয়াং উকুলুক রগব কোনো বাহান কাগজা করে একদম পরিষ্কার কাইন কুগো সমরুই রুখ হাঙ্গাঙ্কায় নরব কুক যায় এঁকে সমরুই রুখ দি আমপরে খে না হাদে আঙ্কা চার দিকে যতন রাউই না বাইখা টকটি মহাইকে রাউই সংকা হাঙ্কাকায় bising rogo muibutui rok mosla rok habai belai no thogo ke tabo jorao baji nai tokti no tabo som kisar khorowui renai som kisa yak bai no khorowui rekha tabo khai sutui kisar rei renai khorowui yak bai no khorowui rei renai sutui no bo ge sutui re bai mane yagulo tabo khai mosoguri bo kisar rei ronam ti bazar go mosoguri rok rei rekha kai belai no thogo yokshi mui songi cha phanamti heke seri cha khangkai belai no thogo mosorok roi seri cha khangkai tabo kisa jangiri oi yang phului re bayana mosorok mosla sutui rok jotono bulbai man yagulo ang yak bai bo khlai reka saka rogo hangkai tabo serman digi thangsinai na hadi karayo thokbo tungkhaba tabo kaisa kai renai yak bai no toktoi non norok sernan hingka mo haike je bokhiri rajak phasingke thuklo boire redi saka naisari re khangkangkai fumulogi haye tokti bokhiri kogui thanai se abon bagai thuklo boire di ta je rajak phasing kholo boire di thok digibo jotono rei bai kha bo haike tabo chakchi kai monoi tisanai ang horbo kom khanyo toni tono na hadi kajak tabo jotono phirogiri bai sinai tokti ser puru norok jodi no thokom khai sergangka mo haike phena ka saya ase nge norok ser pro thokom khai sedang khai eklogi mui songna hanai phena ka sapano ang ri rekhata thok bang aboni bagai na hadi ang seriti sabai ke tokti kaham khai tak o thogono তেজপাতা রি রেখা না হাদি ফেনানি বাগে তেজপাতা তলা সেকলাই লিয়া তারপরে আস্তা মশলা রকি সারি রুবানা তাই মশক থইনব কাইনি রি রেখা আং অবনো তাবো মশলা বাহাই নংখনাই মশক থই রগ রেখাইব মুই রগ খেন মতম বাহাই নংখরি ফাইও থগ গে তাবো মশলা বাহাইব নংখর কাবা তাবো অজরাও পিয়াজ রাজাং ন রি রিছিনাই পিয়াজ ন চাকসি খাইনাই যতন na hadi pias no mahake kolei ri rekha tabo bono chaksi khlainai kisa norom kha tai chaksi bo ungkha na hadi norom nugui tongo ojora o tabo ang mosok thang risum hasing hulmano ri risinai obo bahaino gothung bahairok thangai munani nango apani bagai ta mix khaye kaham kai bono bo mufunai haino hai kaisa koimung norok jodi na ani channel katalang thokai nor ani channel subscribe khaire di tai ani video no like di tai share khaide nong ni friends tai family rong no tai nor ano comment sinya bo tapok di nor comment sidi ano gaisa ang tebo boro sa ya buji manai nor ano comment sidi na hadi abo haike no ang
khran mosla rok obon pore ke tabo powder mosla rei renai sute 1 চামচ rakha jira powder rakha mosok kothi guri be 1 চামচ rakha doina powder bo rakha 1 চামচ tarpore kashmiri mosok guri no ki sari rakha tabo obono kahamkai kol nai kol man yagulo ang mosorok hasing rok huljak batio srap tongmana tui ki sa ruwei rei rekha tambage hingkangkai powder mosla jokhon rupuro hingkangkai khamai thanai se hinai norok jodi na khamna kiri khangkai tui ki sa rei mano hingke hayake hor kom phano khlai rei mano emne kha hor tabo medium khaino tonoi tonjak ang tabo obono kahamkai mufunai taisa haino hai mosla no gothong bahero rohonai abo haike nahadi mosla no amo haike no kolei gothong bahero rohoka tabo ojorao tomato no riri sinai tomato jang kuchi kuchi khairaoi tonmani chikon chikon khaiye tomato riri kha tomato robai mani yagulo tabo somrenai nahadi chamos ro songai somrekha chamos thaisa tabo khai mix khainai obono mix খাইয়ে টমেটো no tabo kaham kai mix khaine mix khaibai mane yagulo tabo hor kom khairi rekha ang hor bising ke khamnai se tabo kholoboi tomato no golere nai nahadi tomato no ang kholoboi hor kom khai tonma yagulo tomato norom kha hingke hor bising kai mosla rok khamnai se blaban bagai je tomato ni butui nongkhoi asa hor kom khai no norok tondi tabo taisa haine hai kholoboi rifinai kholoboi mane yagulo nahadi tomato ro goli bai kha o jorao nahadi kaham kai tabo kol nai haino hai kolei bono gole rene tomato no tomato gole mane yagulo ang tabo tui kutung ki sari rekha tui norok tui tunglulu khaipan muthungui rekha angkai ba dati mui muno tai rong rok bo bayang ota color rok bayang tui thanda rekha angkai je color tongmani kesak ngai naithogui tongmani oborok asa naithogi ang ota tui kutung rekha angkai ba color naithogui tongo tangkai bono tabo kutugrunai tui ri bekha ang bisi tui boruya ba একদম গ্রেভি খাই চানাই হনে এবং গণ খাই চানা হনে নাহাদি কুটুং মানে বালু খাতে গণ অংখা কলি নাই খাংকাই তেব গণ অংখা তাবো অজরাও টকতৈ রিরি সিনাই যে টকতৈ বাজিওই নারাক মানে অমন রিরি বাই সিনাই ও টকতৈ বিসিংব বুতৈরো হাबै টকতৈ একদম কঠক নানে নাঙ্গ নাহাদি কুটুখা টকতৈ রবাই এবং কুটুমা বালু খা তাবো অজরাও kisa koli nai khangkai ekdom gon ongkha nahadi norok nugui tongo ekdom gon ongkha tabuk hingkangkai gorom mosla riri sinai last ongkha abono gorom mosla ruwei tabo kahamkai kol nai gorom mosla ruwei gete ang horbo ok khai riri sinai tabo gorom mosla remane kolei nahadi koli riri baikha horbo obongkha gorom mosla rei kol baikha ekdom gon ongkha tabuk bono 15 minute kholoboi tonai jotono ang koli ri baikha 15 minute kholomani yagulo norokno funugana nahadi bosok gon ongai nai naithok ongkha norno khoksai funugana nahadi obo haiki chakhai belai no thogo ekdom gono tabuk sai simangkha kaisa plate ang tabuk khoksai nasinai nahadi ekdom gono norok ata ruti baibo saimano tai mai baibo saimano omuino obo haike norok jodi no ata rok bai sana hangkai bo saimano nahadi jotono ang khoksai na baikha bosok kothok ongkha tini bage sing siteng norok bai malai phinai taisa haino hai next video o